Bienvenue, witam w kolejnym wideo francuskim. Powiedzieliśmy sobie już o determinantach, tak mi było potrzeba, żeby zrobić ostatni materiał na temat zadawania pytań. Zapraszam. Powiedzieliśmy sobie już o pytaniach zamkniętych, odsyłam do filmu, oraz otwartych. Wszystkich otwartych, oprócz właśnie pytania, który, jaki, która, jaka i tak dalej. I teraz tak, słówko będzie oczywiście przybierać albo rodzaj żeński lub męski oraz będzie przybierało formę liczby pojedynczej lub mnogiej. Tak wyglądają te formy. I teraz jeśli chodzi o wymowę, to jest fajna rzecz. Po pierwsze tak, jeśli pamiętacie moje filmy dotyczące zagadnień wymowy, nie będzie niespodzianką, że y przy q jest nieme. To pierwsza rzecz. Potem które jest na końcu wyrazu, ono też jest nieme. I s, które na końcu mamy wyrazu, również będzie nieme. Dlatego tak naprawdę każdą z tych form, niezależnie od rodzaju czy liczby, będziemy czytać tak samo. Quel. Jedni powiedzą, że to ułatwienie, inni wręcz odwrotnie. Nie będziemy się w to zagłębiać. W każdym razie za każdym razem mówimy quel. Ewentualnie, jeżeli mamy liczbę mnogą, to s czasami się udźwięczni, jeżeli będziemy robić liaison przy rzeczowniku zaczynającym się od samogłoski. Też odsyłam do tego filmu o liaison. Zobaczmy, jak to wygląda. Czyli mamy quel garçon i quel garçon w liczbie mnogiej, czyli jaki który chłopiec, jacy którzy chłopcy. Nie ma różnicy w wymowie. Quelle fille, jaka która dziewczyna, quelle fille, jakie które dziewczyny. Z kontekstu nam to wyniknie, czy mówimy o liczbie pojedynczej, czy mnogiej. A czasami nie wyniknie i wynikną raczej różne nieporozumienia, ale za to kochamy francuski, prawda? Dobrze. I teraz tak, mamy dwie sytuacje, w których używamy dwa sposoby na to, żeby użyć ten quel. I teraz pierwszy to jest quel jako determinant, czyli zastępujemy rodzajnik tym słówkiem quel. Jak to będzie wyglądać? Oto pytanie. Quel blouson il porte? Quel blouson il porte? I teraz quel jest tutaj zamiast le, la, le albo un, une, de, tak? On tutaj sobie stoi, jest naszym determinantem. I pytanie jest o dopełnienie, czyli to nie ten blouson wykonuje czynność. To też jest ważne, że to jest pytanie o dopełnienie. Okay? Quel blouson il porte? Czyli którą kurtkę on nosi. On ma na sobie. Okay? Quelle robe elle porte? Quelle robe elle porte? Jaką sukienkę ona nosi? Którą sukienkę ona nosi? Quel livre tu aimes? Quel livre tu aimes? Jakie książki lubisz? Które książki lubisz? Quelle pizza vous préférez? Quelle pizza vous préférez? Które pizze wolicie? Także tak to będzie wyglądać. Quel film tu regardes? Quelle jupe elle porte? Quels acteurs? Właśnie to jest tak liaison, o której powiedziałam. Quels acteurs il aime? Quelle région vous visitez? Zobaczcie, jak ja też to czytam. To quel i film jest jakby jednym organizmem. Traktujemy to jak jeden organizm, tak jakby tam nie było spacji. Tak jak jest to na zasadzie determinantu, prawda? Czyli mamy quel film. Tak? Nie robimy tutaj, nie rozłączamy tych dwóch słów. Traktujemy je jako jedność. Quelle jupe? Quels acteurs? I też dlatego właśnie robimy tutaj liaison, prawda? Quelle région? Czyli jaki film oglądasz, jaką spódnicę ona nosi, jakich aktorów on lubi, jakie regiony zwiedzacie. Możemy oczywiście też to sobie przewrócić, wstawić to słówko z quel na końcu, dokładnie w tym miejscu, gdzie normalnie powinno być dopełnienie w zdaniu takim twierdzącym. I to jest takie pytanie bardzo potoczne, z rejestru bardzo potocznego języka. Tu regardes quel film? Elle porte quelle jupe? Il aime quels acteurs? Vous visitez quelle région? Dobra, i teraz quel może też połączyć się z czasownikiem być oraz rzeczownikiem. Już rzeczownikiem, który będzie miał swój własny determinant. Quel nie jest już tutaj determinantem, ok? Na przykład, quel est le blouson de Paul? Le blouson, czyli która to jest kurtka Paula, tak? Quel est le blouson de Paul? Może być pytanie o to, która to jest z kurtek, które wiszą na wieszaku, albo jaki on jest, to już z kontekstu nam wyniknie. Czy jest ciepła ta kurtka, na przykład jakiego jest koloru, jaka ona jest, prawda? Ale zobaczcie, że mamy tutaj właśnie ten rodzajnik. Możemy oczywiście też mieć taki przykład quelle est ta robe préférée, czyli twoja, możemy tutaj dać possessif, który też jest determinantem, albo to może być w takiej sytuacji sa robe préférée, czyli jaka jest jej ulubiona sukienka, albo quelle est votre robe préférée, czyli wasza, albo pani ulubiona sukienka. W ten sposób. Quels sont les livres les plus vendus? Czyli najlepiej sprzedające się książki. Quels sont vos livres, jeżeli mówimy na przykład do księgarza jakiegoś, nie? Quels sont vos livres les plus vendus? W każdym razie zwróćcie uwagę, że to quel nie jest już determinantem, stoi sobie przy czasowniku być, a rzeczownik, o który pytamy, ma swój własny determinant. Quelles sont les pizzas les plus populaires? Czyli najbardziej popularne pizze, albo vos pizzas les plus populaires. Ta sama zasada. Quel est le titre de ce livre?
Quelle est votre adresse? Quels sont les 5 sens? Quelles sont les prévisions météo? Jaki jest tytuł tej książki? Zobaczcie, też jak to czytamy. Quel łączy się z e w jeden organizm w tym momencie i czytamy to jako jedność. Quelle? Quels sont? Quel est le titre? Jaki jest tytuł tej książki? Quelle est votre adresse? Jaki jest wasz adres? Quels sont les 5 sens? Jakie jest 5 zmysłów? Quelles sont les prévisions météo? Jakie są przewidywania meteorologiczne, prognozy pogody? Takie quel może też wyrazić exclamation, czyli wykrzyknienie. Możemy powiedzieć quel beau film, czyli jaki piękny film. Quel chien mignon, jakie urocze psy. Quelle grande voiture, jaki wielki samochód. Quelle jolie fleur, jakie śliczne kwiatki. Także takie wykrzyknienie. Nie musimy też dawać tam żadnego przymiotnika. Możemy powiedzieć quel dommage, jaka szkoda. Quels idiots, jacy idioci. Quelle surprise, co za niespodzianka. Quelle vacances, co za wakacje. No właśnie, możemy powiedzieć jaka szkoda, albo też co za szkoda. Odwrotnie, co za idioci, jacy idioci. To już my to tłumaczymy po polsku na 2 sposoby, po francusku 1. Et le chantier devrait être terminé depuis facile 4 mois. Quoi? Facile. Ça se passera pas comme ça. Ah merci, la reine, de prendre mon problème avec tant d'attention. Quel mauvais joueur, Parisis. Ça, c'est tout César. Mais cette fois, il va falloir qu'il accepte sa défaite. Bonsoir, bienvenue. Thank you. Oh mon Dieu, quelle robe magnifique. Tellement avant-garde. Avant-garde, yes. Quelle night. I teraz zobaczymy sobie kilka przydatnych pytań, które zadamy z quel oraz ich odpowiedzi. Pierwsze pytanie o wiek. Odsyłam do filmu o czasowniku avoir, czyli mieć. Używamy czasownika mieć do tego, żeby mówić o wieku, nie tak jak po angielsku. I robimy łączenie. Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? J'ai, podajemy liczbę, oraz słówko on, czyli lata. One są tutaj z s-em na końcu, które jest w liczbie mnogiej. Moi, j'ai 30 ans. J'ai 30 ans. Pytanie o imię. Oczywiście możemy je też zadać inaczej, jeszcze o tym sobie zrobimy materiał. Tutaj jest quel est ton prénom? Quel est ton prénom? Je suis Magda. Albo je m'appelle Magda. Quelle est ta nationalité? Quelle est ta nationalité? Je suis polonaise. Albo je viens de Pologne, czyli pochodzę z Polski. Je viens de, czasownik venir. Quelle est ta profession? Quelle est ta profession? Albo quel est ton métier? Quel est ton métier? Je suis informaticien. Je suis prof. Albo je travaille à la banque na przykład. Albo je travaille au bureau, au restaurant. Czyli gdzie pracujemy, czasownik pracować. Quel est ton numéro de téléphone? Quel est ton numéro de téléphone? C'est i podajemy numer. Quelle est ton adresse? Quelle est ton adresse? Jaki jest twój adres? Tutaj mamy ton adres, to jest męski posesyw, ale użyliśmy go, ponieważ rzeczownik adres zaczyna się od samogłoski. Odsyłam do filmu o posesywach, także to nie jest błąd. I teraz jeżeli podajemy adres, to używamy czasownika habiter. Podajemy najpierw numer domu albo kamienicy, potem słowo ulica, aleja, plac albo bulwar czy cokolwiek innego i nazwa własna, ewentualnie dorzucamy miasto. To będzie wyglądać tak. J'habite 20 rue Victor Hugo à Paris. Albo j'habite 20 avenue Grunwaldka à Gdańsk, par exemple. Quelle est ton adresse mail? Quelle est ton adresse mail? C'est, podajmy, to jest ważne słówko, @gmail.com. I teraz możemy też zapytać o preferencje. Quelle est ta musique préférée? Quelle est ta musique préférée? Albo quelle musique tu aimes? Quelle musique tu aimes?
jaką lubisz muzykę. Już w tym drugim przykładzie mamy quel jako determinant. Zwróciliście uwagę? No i czasownik aimer, czyli lubić. J'aime le rock, j'aime le blues, j'aime le jazz. Czy cokolwiek innego. Quelle langue tu parles? Quelle langue tu parles? Je parle anglais, polonais, je parle français. Je parle un peu italien. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy. Quel oznacza jaki, który. W obu rodzajach i liczbach brzmi tak samo. Quel może być determinantem, zastępować rodzaik na przykład w pytaniu quel âge tu as lub tworzyć pytanie jaki jest, w którym rzeczownik musi mieć już swój determinant, czyli quel est ton âge. Wyrazimy też nim wykrzyknienie. Quel film? Przydatne pytania, które zadamy za pomocą quel, to na przykład pytanie o wiek. Quel âge as-tu? O imię. Quel est ton prénom? O zawód. Quelle est ta profession? Quel est ton métier? O narodowość. Quelle est ta nationalité? O numer telefonu. Quel est ton numéro de téléphone? O adres. Quelle est ton adresse? Quelle est ton adresse mail? O preferencje. Quelle est ta musique préférée? Quelle musique tu aimes? Możemy tak naprawdę tutaj o te preferencje wstawić cokolwiek innego. Quel est ton sport préféré? Czyli sport. Quel est ton acteur préféré? Quelle est ta cuisine préférée? I tak dalej, i tak dalej. Także z pytań to będzie tyle. Zapraszam na kolejne materiały. A bientôt!